Яшел кашлы йөҙөккәйем, һиндә минең йәшлеккәйем. Ҡулдарыма һалынып бер саҡ, алды һине һылыу бер зат. Ул зат ине һомғол егет, үҙе йөҙөк ҡашы кеүек. Егет бармағына кейеп, ул йөҙөктө наҙлап үпте, миңә ҡарап йылмайҙы һәм йөрәгемә осҡон булып китте. Ҡаҙаҡ егет йөҙөгөмдө ләкин кире ҡайтарманы. Өҫтәүенә күңелемде, йөрәгемде ул яуланы. Алтын, бриллиант түгел, ябай ғына көмөш йөҙөк. Ләкин йөҙөктөң ҡашында йәшерен серҙәр ята кеүек. Миңә ҡалһа, ул йөҙөктөң йәмле яҙҙың алтаңында тыуған тәүге мөхәббәтте ҙур сер итеп һаҡлай кеүек.